Martínez vestida con tan linda proporción de cintura en el balcón de unos chapines subida. Toda es vana arquitectura, porque dijo un sabio un día que a los sastres se debía la mitad de la hermosura. Como se ha de imaginar, una mujer semejante es como un disciplinante que le llevan a curar. Eso sí, que no adornada del costoso faldellín. Pensar de feos, en fin, es medicina aprobada. Si de acordarte que vías alguna vez una cosa que te pareció asquerosa, no pones en 30 días. Acordándote, señor, de los defectos que tiene, si a la memoria te viene, se te quitará el amor. ¡Qué grosero cirujano! ¡Qué rústica curación! Los remedios al fin son como de tu tosca mano. Médico empírico eres, no has estudiado, Tristán. Yo no imagino que están de esa suerte las mujeres, sino todas cristalinas, como un vidrio transparentes. ¿Vidrio? Sí. Muy bien lo sientes. Sí, a verlas quebrar caminas. Que aquel fin desea, que la mayor dificultad hallada, el mismo quiere que te adore y vea. Solicito mi causa, aunque por vana, esta ambición a tu contrario crea, que dando más lugar a su esperanza, tendrá menos amor que confianza. Está tu señoría tan hermosa, que estar buena en mirarla me asegura que en la mujer, y es bien pensada cosa, la más cierta salud es la hermosura, que en estando gallarda, alegre, airosa, es necedad, es ignorancia pura, llegar a preguntarle si está buena, que todo entendimiento la condena. Sabiendo que lo estáis como lo dice, la hermosura de Ana y la alegría de mí, si a la razón no contradice, saber, señora, cómo estoy. Grandes cosas han pasado. Que no se quiso acostar la condesa hasta dejar satisfecho su cuidado. Amigas que han envidiado mi dicha con deslealtad, le han contado la verdad. Que entre quien sirve, aunque veas que hay amistad, no la creas. Porque es fingida amistad. Todo lo sabe, en efecto, que si es Diana la luna, siempre a quien ama importuna, salió y vio nuestro secreto. Pero será, te prometo, para mayor bien, Teodoro, que del honesto decoro con que tratas de casarte le di parte, y dije aparte cuán tiernamente te adora. ¿Qué rosa al llorar la aurora hizo de las hojas ojos, abriendo los labios rojos con risa, a ver cómo llora, como ella los puso en mí? ¿Bañada en púrpura y grana? ¿O qué palta manzana? ¿Se esmaltó de carmesí? Mas teneos pensamiento, que os vais ya tras la grandeza. Aunque si digo belleza, bien sabéis vos que no miento, que es bellísima Diana, y en discreción sin igual. Señor Conde, seáis muy bien hallado. Y yo, señora, con el mismo ahora, a acompañaros vengo y a serviros. Señor Marqués, qué dicha es esta. ¿Cuánta merced? Yo quiero un hombre bien, mas se me afuerza que yo soy mal, y que es humilde barco, y que es contra razón que el mar se pierda. En gran peligro, amor, el alma en barco. Mas si tanto el honor tira la piedra, por Dios que temo que se rompa el arco. Lo del alma, una luz nueva. Y doy en que os he de hablar. Y por entrar en la vuestra, entro, según me dijeron, en casa de la condesa de Belflor. Y el primer hombre que pregunto, ya me tiembla.
el alma. ¡Veo a Teodoro! ¡A Teodoro! Él quisiera cubrirse, pero no pudo. Dudé un poco y era fuerza porque el estar ya barbado tiene alguna diferencia. Fui tras él, así, en fin. Habló, pero aunque con vergüenza, y dijo que no dijese a nadie en casa quién era. Porque el haber sido esclavo no diese alguna sospecha. Díjele, si yo he sabido que eres hijo en esta tierra de un título, ¿por qué tienes la esclavitud por bajeza? Hizo gran burla de mí, y yo por ver si concuerda tu historia con la que digo, vine a verte y a que tengas, si es verdad que este es tu hijo, con tu nieto alguna cuenta, o permites que mi hermana con él a Nápoles venga. Cuando una mujer principal se ha declarado con un hombre humilde, es a lo mucho el término de volver a hablar con otra. Mas, quien no estima su fortuna, quédese para Nancy. ¿No dices más? ¿Y qué más? El papel de oro cierra. ¿Qué es esto que hace, señora? Necedades de amor tienes. Pues ¿a quién tienes amor? Aún no le conoces, bestia. Pues yo sé que le murmuran en mi casa hasta las piedras. Ya el papel está cerrado, solo el sobrescrito resta. Pon, Teodoro, para ti. Una última parte. Quizá entenderás cuando despacio lo leas. Teodoro, tú te partes. Yo te adoro. Por tus crueldades me voy. Soy quien sabes qué de hacer. ¿Lloras? No. Que me ha traído algo en los ojos. ¿Que ha sido amor? Sí, debe de ser. Pero mucho antes cayó. Ahora salir querría. Yo me voy, señora mía. Yo me voy. Será como... Todo está en su truco. Brava cosa que fue la mula caí, pero ingenio alborotar a toda Nápoles. Desde cristal como te apellidas. Mi nombre natural es Quitavida. ¿Quién se ha echado de ver? Hecho estuviera a no ser conde de hoy acá este muerto. Pues eso importa. Al tiempo que el concierto hice por los 300 solamente, era para matar, como fue ya, ¿no? Un Teodoro criado. Mas no conde. Discreto y necio has andado. Discreto ante tu nobleza me has mostrado en declararte. Necio en pensar que lo fuera el dejar de casa. Pues he hallado a tu bajeza el color que yo quería. El gusto no está en grandezas, sino en ajustarse al alma aquello que se desea. Yo debo casar contigo. Y porque Tristán no pueda decir aquí este secreto, oyeré que mientras duerma en ese pozo de casa lo sepulten. ¡Fuera, fuera! ¿Quién anda allí? ¿Quién? ¡Tristán! Que justamente se queja de la ingratitud mayor que de mujeres se cuenta. Por esto, senado noble, que a nadie digáis si os ruega el secreto de Teodoro.